Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цамгарш хьагӀ а еш, массо а цамгар чу а лоцуш, и цамгаршах ша Ӏалашвар доьхуш, АллахӀ Деле деш хилла долуш долу доӀа дийци вай. Ша деш хилла цо иза, вайна, шен умматана дитина беркате доӀа ду-кх иза. Тахана вай ма-хаъара цамгарш ю, вай гуттар чӀогӀа иза доӀанашах тасадала дезаш ду. Вайша и деш, вай берашка и дойтуш, даиман АллахӀ Деле деха дезаш беркате доӀа ду шуна иза. Вайн Элчано олуш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам: «اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام». Вала мел доцу ду иза, бусалба вежарий, йижарий. Я АллахӀ Дела, барс цамгарех Ӏалашо со хьоьца. Ӏалашве ахь со бохург ду иза. ТӀаккха барс цамгар дилханах кхета цамгар ю. Джунун, хьу кхетарх, бозбанчаллица хуьлу иза, муьлхха бахьанца хуьлу иза, хьекъалх вогӀар, джузам, дегӀан меженаш яхкаялар. Иштта йисина йолуш йолу массо а стаг гӀелвеш, стаг могуш волу дӀайохуш йолуш массо а вочу цамгаршах Ӏалашве ахь со, доьхуш хилла-кх вайн Элчано, сийлахьчу АллахӀ Дала массо а вочу цамгаршах Ӏалашдойла. Ассаламу Ӏалайкум.